Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta PM Kisan laga latest update apni khan ke ekta loi ani di ase. Etu toh hoile toh etu FTO problem etu la opor te ekelog sabo ahibi. Yate Google khuli kena PM Kisan likhibo, likhi na search kuribo. Etu piche te next te PM Kisan Samman Nidhi etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te eneka official website interface eneka dikhai dibo. Aru etu piche te yate Know Your Status etu ke click kuribo. Same method ase etu official website khulibo karne. Etu karne etia apni khan ke janibo karne step by step koi di ase. Aru eneka Know Your Status ke click kura piche te personal information koi kena eneka dikhai dibo. Etu personal information piche te aro eligibility status tate land seeding toh red pra cross dikhi ase, no koina, aro Aadhaar seeding toh hoile yes ase, aro tate eKYC bi yes ase, hoile bi tate land seeding toh no dikhi ase, hoile bi tate etia tak toh land seeding no toh eman problem nai koi kena moikhan dikhibo pari ase. Hoile bi Aadhaar seeding toh yes hobo lage, aro eKYC bi yes hobo lage. Aro eligibility status piche te yate latest installment detail etu ke sabo. Yate hoile toh FTO process toh no thakishe poila toh. Etu no thakishe koile toh ketiaba toh nai, ketiaba toh ahe. Hoile bi bishi bhag toh hoile FTO no thakishe koile toh ekta problem thaki jai. Ena hoile toh reason yate next te ami arrow dina thaka tate reason di tate land problem laga issue nohoile alag diktar dia laga etu tate reason dibo. Aro FTO no thakibo. Ena hoishe koile toh tate poisa toh credit nohoi. Etu payment toh nidi. Hoile bi ketia FTO toh yes hobo, etu piche te FTO yes hoise koile toh tate toh eku mondok nai. Pabole tate toh ekdom sure ase, 100%. Etu karne FTO yes hobo lage. FTO te yes etu green pra tick kurise koile toh poisa toh apni la account te rupees 2000 toh directly pabo. Etu karne para tak apni khan toh status toh check kuri thakibi. Aro apni khan ke etu latest update di ase. FTO problem tate no thakishe koile toh ki hobo lage, aro yes thakishe koile toh ki hobo lage. Apni khan ke poila bi video banai na thakibo, tate kunba toh tate dikhi na thakibo. FTO no hoishe koile toh tate apni laga bank te, account te, nohoile DBT link nokora pra, nohoile Aadhaar seeding te, eKYC te problem thakishe koile no thake. Aro yes thakishe koile toh etu khan sob clear thakishe koile toh FTO toh yes hobo. Ena yes hoishe koile toh apni khan ke poisa toh directly apni la account te pai jabo. Koina apni khan ke etu FTO process toh yes koina etia toh problem toh solve hoi jaise. Eku diktar napabo, mon dukh nokoribo. Etia toh poisa pa ke rukhibo koina etu short pra apni khan ke etu latest update etu problem no thaka toh etia toh yes hoise koina short pra etu banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Naga Tech.